Croeso i blwyddyn 11, Uned metelau ac Echdynnu metelau. Mae'r gair echdynnu yn meddwl prosesu i gael metel pur. Mae'r gair mwyn yn pwysig yn yr uned yma. Mwyn yw creigiau sydd i'w gael yng nghramen y ddaear sy'n ffynhonnell rhan fwyaf o'r metelau rydyn ni'n defnyddio o dydd i ddydd. Mae anhawster echdynnu metelau yn cynyddu wrth i adweithedd y metelau hynny gynyddu. Hynny yw, os mae metel yn anadweithiol iawn fel aer, ni'n gallu ffeindio fe yng nghramen y ddaear fel y metel ei hun. Ond dydyn ni ddim yn ffeindio blociau o magnesiwm neu lithiwm, neu hyd yn oed aluminiwm neu haearn yn y ddaear fel metel pur. Mae'n rhaid ei echdynnu nhw gyda prosesau cemegol. Mae'n bosib rhoi metelau mewn i gyfres adweithedd. Enghraifft, mae metelau fel potasiwm yn adweithiol iawn, felly mynd ar y top. Mae metel fel aer yn anadweithiol iawn, felly mynd ar y gwaelod. Mae'n bosib gynnwys pob metel mewn rhestr fel hyn. Nid oes angen defnyddio fe, felly na i rhoi rhestr syml o 5 fan hyn. Dylen ni deall bod metel mwy adweithiol yn dadleoli metel llai adweithiol o gyfansoddyn, ac mae hwn yn defnyddiol iawn yn y broses o echdynnu metelau. Enghraifft, oherwydd mae haearn yn mwy adweithiol na copr, mae haearn yn gallu cymryd yr ocsid i ffwrdd o'r copr. Mae copr ocsid a haearn yn rhoi haearn ocsid a copr. Mae haearn ocsid a magnesiwm yn rhoi magnesiwm ocsid a haearn. Eto, oherwydd mae'r magnesiwm yn mwy adweithiol na'r haearn, mae'r magnesiwm yn gallu cymryd yr ocsid i ffwrdd o'r haearn. Wrth rhoi hoelyn haearn mewn i copr clorid, mae'r haearn yn dadleuo'r copr. Mae'r adwaith yma yn rhoi haearn clorid a copr. Byddwn ni'n gweld lliw glas y copr clorid yn dechrau dadliwio, a byddwn ni'n gweld lliw copr yn dechrau ffurfio ar tu fas yr hoelen. Dylwn ni gwybod bod ocsidiad yw'r enw ar ennill ocsigen a rhydweithiad yw'r enw ar y proses o colli ocsigen. Yn yr adwaith yma, mae'r zinc wedi cael ei ocsidio oherwydd mae wedi ennill ocsigen. Mae'r copr wedi cael ei rhydweithio oherwydd mae wedi colli ocsigen. Mae'n rhaid gwybod llawer o manylder ar y broses o echdynnu haearn. Mae haearn yn cael ei echdynnu mewn ffyrnais chwith, fel yr un yma ym Mhort Talbot. Rydych yn tebygol o gweld ffyrnais chwith wedi cynrychioli fel hwn mewn cwestiynau arholiad. Mae 4 peth yn mynd mewn i ffyrnais chwith. Mewn i'r top mae golosg yn mynd mewn, sef carbon. Mae golosg yn tanwyddi'r proses ac yn ffurfio carbon monocsid sydd yn rhydweithio yr haearn triocsid. Yr ail peth sy'n mynd mewn ar y top yw mwyn haearn. Mae mwyn haearn yn haearn triocsid ac rydyn ni'n echdynnu'r haearn o hyn. Y peth olaf i mynd mewn ar y top yw calchfaen, sef calsiwm carbonad. Mae calchfaen yn tynnu amhyreddau asidig drwy adweithio nhw i ffurfio slag tawdd. Tuag at gwaelod y ffyrnais, mae aer yn cael ei ychwanegu. Mae hwn yn darparu ocsigen mwyn i'r golosg llosgi. Mae hwn yn cynhyrchu gres ar gyfer y proses. Mae yna 3 peth yn dod mas o ffyrnais chwith. Nwyon gwastraff sy'n dod mas tuag at y top. Mae slag tawdd na'r nofio uwchben yr haearn tawdd. Mae'n cael ei cymryd mas o'r ffyrnais chwith gyda unrhyw amhyreddau ac mae'n cael ei defnyddio mwyn gwneud hewlydd. Reit ar y gwaelod, mae haearn yn cael ei cymryd mas o'r ffyrnais chwith. Ac wrth gwrs, dyma pwynt yr holl broses, yw cynhyrchu haearn. Mae yna nifer o hafaliadau dylech chi wybod. Mae'r rhai gyntaf ar gyfer cynhyrchu carbon monocsid. Yn gyntaf, mae carbon sydd yn solid yn adweithio gyda ocsigen sydd yn nwy i cynhyrchu carbon dioxid sydd yn nwy. Yn yr ail gam, mae carbon dioxid yn adweithio gyda carbon o'r golosg i ffurfio carbon monocsid. Pwrpas y ffyrnais chwith yw i rhydweithio haearn triocsid. Mae yna 2 hafaliad mae'n rhaid i chi gwybod am hyn. Gall yr haearn ocsid cael ei rhydweithio gan carbon o'r golosg gan ffurfio haearn a carbon dioxid. Neu gall y haearn triocsid cael ei rhydweithio gan carbon monocsid gan rhoi yr un cynnyrch, haearn
a carbon dioxid. Mae angen cofio'r fformula am her'n ocsid yw Fe2O3. Dylech chi gallu gweithio mas y gweddill yn yr arholiad. Bydd angen cydbwyso yr hafaliadau yma. Mae 2 her'n ocsid yn weithio gyda 3 carbon i ffurfio 4 her'n a 3 carbon dioxid. Wrth gwrs, gall yr her'n cael ei rhwydweithio gan carbon monocsid. Yn yr achos yma, mae her'n ocsid yn weithio gyda 3 carbon monocsid i roi 2 her'n a 3 carbon dioxid. Weithiau nad yw'n bosib i echdynnu gan defnyddio adwaith dadleoli, felly rydyn ni'n defnyddio electrolysis yn lle. Mae'r gair electrolysis yn meddwl torri rhywbeth neu hollti rhywbeth gan defnyddio trydan. Rydyn ni'n gwybod bod cyfansoddion ionig yn bodoli fel ionau gyda gwefr mewn dellten ionig enfawr. Gyda digon o res, mae'n bosib ymdoddi cyfansoddion ionig fel bod yr ionau yn rhydd i symud. Os ydyn ni'n rhoi electrodau mewn i cyfansoddion ionig tawdd, mae'r ionau positif yn symud tuag at yr electrod negyddol a mae'r ionau negatif yn symud tuag at yr electrod positif. Mae'r ionau positif yn ennill electronau a ffurfio atomau. Mae'r ionau negatif yn colli electronau ac yn ffurfio atomau. Mewn termau electronau, ocsido yw colli electronau a rhwydweithio yw ennill electronau. Mae'r ionau negyddol yn cael eu ocsidio a'r ionau positif yn cael eu rhwydweithio. Y ffordd i cofio hyn yw oil rig. Ocsido is loss of electrons, rhwydweithio is gain of electrons. Rydyn ni angen gallu ysgrifennu hanner hafaliadau ar gyfer cyfansoddion ionig penodol, enghraifft plwm bromid. Mewn plwm bromid, mae yna ionau Pb2+ a Br-. Mae'r ionau positif yn mynd tuag at yr electrod negyddol a'r rhai negyddol yn mynd tuag at yr electrod positif. Pan mae plwm yn cyrraedd yr electrod negyddol, mae'n ennill 2 electron i ffurfio plwm. Pam yn neud yr elfen negyddol, cofiwch bod pob elfen sydd yn nwy yn diatomig ar wahân i'r nwyon nobl sydd ddim yn adweithio gyda unrhyw beth. Hefyd, cofiwch bod pob halogen yn diatomig. Y canlynol yw'r rhai chi mwyaf tebygol o weld mewn cwestiynau arholiad. F2, Cl2, Br2, I2, O2, N2 a H2. Yn yr achos yma, mae'n rhaid ein bod ni'n neud Br2. Mwyn wneud Br2, bydd angen 2 ion bromin. Bydd y 2 ion yma yn colli 1 electron yr un, felly bydd 2 electron yn cael ei golli mewn i'r cylched. A dyma'r hafaliad. 2 Br- yn creu Br2 plus 2 E-. Bydd zinc clorid yn neud rhywbeth tebyg iawn. Bydd yr ionau o zinc yn ennill 2 electron i ffurfio atomau o zinc, a bydd 2 ion clorid yn colli 1 electron yr un i ffurfio moleciwl o clorin Cl2. Rhaid deall y proses o echdynnu aluminiwm gan defnyddio electrolysis. Mae aluminiwm yn cael ei echdynnu o Al2O3 sydd i'w gael mewn y fwyn bauxite. Mae ymdoddbwynt aluminiwm ocsid yn uchel iawn. Oherwydd hyn, fe'n cymryd llawer iawn o egni i'w ymdoddi. Yn lle wneud electrolysis ar yr aluminiwm ocsid tawdd, rydyn ni'n hydoddi'r aluminiwm ocsid mewn i creolit tawdd. Mae hwn yn gwneud y tymheredd yn llawer is a'r costiau yn llawer is. Mae'r electrod positif wedi wneud o carbon ac mae ionau ocsigen yn cael ei atynnu tuag at yr electrod yma. Wrth cyrraedd yr electrod, mae'r ionau o ocsigen yn ffurfio moleciwl o ocsigen sef O2. Mae 2 ion o ocsigen yn colli 2 electron yr un, felly mae 4 electron yn cael ei golli mewn i'r cylched. Dyma'r hanner hafaliad ar gyfer y proses. Oherwydd mae ocsigen yn cael ei ffurfio a'r electrod sydd wneud mas o carbon, mae'r ocsigen adweithio gyda'r carbon i ffurfio carbon dioxid. Mae'r ionau aluminiwm yn cael ei atynnu tuag at yr electrod negyddol. Oherwydd mae ei gwefr yn 3+, maen nhw'n ennill 3 electron i ffurfio atomau o aluminiwm. Mae'n gwybod wybodaeth am 4 metel: dir, aluminiwm, copor a titaniwm.
Mae dir yn aloi o hern, a dylen ni cofio ei bod e'n gryf. Oherwydd hyn, mae'n cael ei defnyddio mewn adeiladu mwyn cryfhau bethau. Y dau peth mwyaf pwysig i cofio am aluminiwm yw mae ganddo dwysedd isel ac mae'n gwrthsefyll cyrryddiad. Nid oherwydd mae aluminiwm yn anadweithiol, mae aluminiwm yn adweithiol iawn, ond mae aluminiwm ocsid yn anadweithiol iawn, ac mae hwnna'n ffurfio haen sy'n amddiffyn yr aluminiwm. Oherwydd mae gan aluminiwm dwysedd isel ac mae'n gwrthsefyll cyrryddiad, mae'n cael ei defnyddio i greu awyrennau. Mae copr yn dargludydd da, a mae'n werth bod yn benodol am hyn. Yn gallu cael 2 marc os chi'n cael eich gofyn am priodweddau trwy dweud dargludydd gwres da a dargludydd trydan da. Yn ogystal â hyn, mae copr yn anadweithiol iawn. Defnydd o copr yw mewn gwifrau trydanol. Mae titaniwm yn gwrthsefyll cyrryddiad ac yn cryf am ei dwysedd. Oherwydd hyn, mae'n cael ei defnyddio mewn blaniad meddygol. Enghraifft, mewn clun y ffug. Mewn canol y tabl cyfnodol, mae'r metelau trosiannol. Mae rhain yn metelau arferol, ac maen nhw'n dargludo gres a thrydan yn dda, maen nhw'n hydryn, maen nhw'n llai adweithiol na metelau mewn grŵp 1 a 2, maen nhw efo ymdoddbwyntiau uchel, fel arfer, ac mae ganddyn nhw dwysedd cymharol uchel. 2 priodwedd arall sydd ganddyn nhw yw maen nhw'n ffurfio cyfansoddion gyda lliwiau, a maen nhw'n ffurfio ionau a gwahanol wefrau. Oherwydd hyn, mae'n rhaid dweud beth yw'r gwefr ar y metel yn y cyfansoddyn. Mewn hern diocsid, mae'r gwefr ar y hern yn Fe2+. Felly bydd fformwla yr hern ocsid yn FeO. Pan mae'r gwefrau yr un peth, rydyn ni'n anwybyddu nhw i cael fformwla y cyfansoddyn. Mewn hern triocsid, y gwefr ar y hern yw 3+. Fformwla hern triocsid yw Fe2O3. Oherwydd i cael fformwla lle mae'r gwefrau'n gwahanol, ni'n cymryd y rhifau a swap nhw o gwmpas a rhoi nhw ar y gwaelod. Rhaid gwybod am aloi. Mae aloi yn cymysgedd sy'n cael ei wneud drwy gymysgu metelau tawdd. Mae metelau pur yn rhy meddal ar gyfer rhan fwyaf o defnyddiau, oherwydd mae'r haenau o metel yn gallu llithro dros ei gilydd. Mewn aloi, nid yw'r haenau'n gallu llithro dros ei gilydd yn mor hawdd, felly mae aloion yn gryfach ac yn caledach. Mae gwyfonwyr yn ystyried nifer o bethau wrth dylunio prosesau i echdynnu metelau. Enghraifft, hyfwyedd economaidd y proses, ydyn nhw'n mynd i wneud elw, a hefyd cynaladwyedd y proses. Rhaid ystyried lleoliad gweithfeydd. Enghraifft, ydyn nhw'n digon agos i gorsaf trydan, yn enwedig os oes angen llawer o egni ar gyfer electrolysis. Ydyn nhw'n agos i'r arfordir mwyn gallu mewnforio defnyddiau creu. Ydyn nhw'n agos at ffurf neu rheilffurf mwyn gallu mynd ar cynnyrch i ble mae angen mynd. Ydyn nhw'n agos i dref neu dinas fel fod gweithwyr yn gallu dod i mewn i gweithio'n hawdd. Mae costiau tanwydd ac egni yn mynd i effeithio llawer ar yr elw. Rhaid ystyried os mae'r proses yn gallu cael ei gwneud ar tymheredd is, enghraifft trwy defnyddio creolit mewn echdynnu aluminiwm ocsid. Os mae'r proses yn cynhyrchu llawer o carbon dioxid, fe all hwn cael effaith mawr ar yr amgylchedd oherwydd mae'n achosi yr effaith tŷ gwydr a newid hinsawdd. Dylid ystyried a yw'n bosib ailgylchu. Mae hwnna'n cymryd llawer llai o egni ac oherwydd hyn llawer llai o arian.